Animal Husbandry and Veterinary Services Department pra atta district Mon, Kohima, Mokokchung, Niuland, Peren, Chumukedima, Phek aro Tuensang district te 900 opor guru logote lumpy skin disease thakia pa pichete preventive measures lobole koishe. Aji Hornbill TV pra Nagaland te sobse dangor guru auction kuria market Lotovi bosti te jai kena saishe. Abi ground report sabo reporter Adona logote. Olop age din te Nagaland tu lumpy skin disease positive state ase koi kena declare kuri loise. Itu department, Animal Husbandry and Veterinary Service Department pra itu guru khan logote test kuri kena tate lumpy skin disease thaka laga detect, 900 detect kura pichete itu declare kurise ki lumpy skin disease positive case ase koi kena. Aji Hornbill TV khan Lotovi village weekly bazar te aina ase aro itu ekta yate guru auction kura laga sobse Nagaland te sobse dangor ekta guru khan ani kena yate pra auction kura laga itu jaga ase. Yate pra Kohima hobi, Imphal hobi, alag alag jaga te yate pra auction kuri kena kini kena loi ja laga ase. Itya Animal Husbandry and Veterinary Service Department khan pra tu lumpy skin disease detect kura pichete eight atta district te itu detect kura pichete takan itu preventive measures loi kena itya alag alag jaga te kute detect kurise, itu jaga te takan preventive measures loi kena ahi ase koise. Aji itu ground reality moikhan sabo nimite aji yate Lotovi village laga weekly bazar, aji Thursday bazar te yate every week yate Thursday bazar te guru khan ahi kena yate pra alag alag Assam pra bi alag alag busti pra ahi kena guru khan tu yate rakhi kena auction kure. To ekta moikhan itya yate village, yate in charge khan logote village khan, Lotovi village laga yate weekly bazar laga in charge logote moikhan hudi paise. Itu lumpy skin diseases itu positive state ase koina declare kura pichete veterinary department khan yate pujur te ahi kena takan alag alag jaga pra guru ani kena bikri kura na hua age te veterinary doctors nohoile bi department pra ahise na aha nai koina moikhan hudise. Taikhan pra koise ki yate itu bazar te ekbar bi doctors, veterinary doctors hobi taikhan la department pra ekbar bi check kura nai koise. Thik ase, bisi bhag tu yate Niuland district te pra bi bisi detect kura laga bi taikhan itu last time report dise. Because kile mane wayan itu Niuland aro Assam te boundary hua, boundary thaka nimite yate phale itu side phale pra bi poila taikhan itu sample collect kuri kena Guwahati te patai na itu test kuri kena aha pichete yate Niuland district te bi detect kura laga bishi koi ase. Kintu itya ekta veterinary department laga kam na kura laga moikhan kile aji itu dikhi pa ase. Kile mane itu lumpy skin diseases ase koi kena thaka opor te bi aji yate weekly bazar every week, every Thursday yate pra guru khan ani na taikhan bikri kure. Hoi, moikhan itu kobo napare hoile bi asna nai, itu tu veterinary department laga taikhan laga itu kam ase. Kintu aji taikhan aha nai koise. To mane taikhan ekdum seriously lua nai niki? Enika weekly bazar eta hundreds of hundreds itu guru khan ani kena bikri kura time te ekbar hoile bi aina saise koile to taikhan bi itu preventive measures step lua laga bi ekta janibo pari ase. Kintu ekta ekjun hoile bi aji aha nai koise, mane ki laga preventive measures loi ase, itu tu kobo naparibo. Hoile bi ekta moikhan etia yate ground te aina guru khan bi alag alag jaga pra ani na ase, to guru khan bi ase na nai moikhan ekbar sabole mon ase. To taikhan itu lumpy skin disease koa laga tu itu taikhan pra last time hoile bi ekta koise. Moi etia apni khan ke dikhabole laga tu itu lumpy skin disease hobo na nai, itu tu kobo napare. Hoile bi moikhan ekta ine suspect hua laga ase de, itu ground reality laga apni khan ke ekbar ine dikhai dibole la ase. Itu olop yate guti ula ase de, sabi. Guti ekta, duita, tinta. Inika guti ula laga lumpy skin disease koi. Hoile bi dusra jaga te tu iman tu dikhi pa nai, to veterinary department doctors khan pra aina sai kena itu hobo na nai. Aro itu opor te bi sample test kura pichete itu lumpy skin disease ase na nai, itu tu tai karne kobo paribo. Moi yate aina ine dikha hisab te itu hobo la, itu hisab te moi koi dia ase de, eku confirmation nai. Hoile bi ine itu inika bishi ulaise koile itu karne lumpy skin disease koi. Inika thakise koile itu guru khan ke bi itu separate rakhibole laga tai khan koi ase. To inika itia hundreds of hundreds alag alag jaga pra Assam pra bi ani na ase. To inika eki logote rakhise koile itu laga disease bi spread hobole laga chance spread hoi jai koi. To at least veterinary department doctors khan aji pujur aise, ahi kena ekbar hoile bi ni round check kuri kena saise koile tai khan bi ekta suspect wala bi nohoile bi etu hobo pare, ekbar sample test kuribo lage, enika bi kuribole laga chances ase. Etia positive state ase koi kena declare kuri na ase. Atta district te detect kurise koise de, veterinary department pra etu tai khan pra etu issue kura opor te. To etia ekta concern thakibo nimite public khan ke bi hoshiar thakibole, nohoile bi enika dikhise koile cover kuribi koa laga ase. To ekbar aro dikhai dibo. Etu tinta ase, to etu hobo na nai najane. Dusra jaga te bi aro thakibo pare, hoile bi etu starting hobo niki na etu ase na nai, etu tu kobo napare. Etu veterinary department aha piche te etu kobo paribo. To etu ase aji laga ground reports, apni khan ke ground reality dikhai di ase. Yate guru bikri kura khan logote bi hudi sabo. To market tu bishi dangor ase, sob manu alag alag jaga pra ani ase. Apni yate guru every week yate bazar thake to? Guru ana tu apni kiman deri hoise yate bikri kura tu? Bishi din hoise. Acha. To apni guru ani na bikri kura tu yate ekbar bi veterinary department pra nohole doctor khan ahi na ekbar bi etu guru khan ke ekbar bi saise na sa nai? Na, etu to ami to kobo napare. Hoile bi to aha nai hisab te. Ekbar bi aha nai? Aha nai. Acha. To aji ekla nohoi na, poila last Thursday te bi ekbar bi ahise na aha nai? Aha nai. Aha nai. Nai. Acha. Eku khobor nai tai la department side phale pra? Khobor to aha nai, pa nai. Acha. Enake ase. Acha. Mane, acha, thik ase, apni khan tu guru tu kote pra ane? Ami khan tu guru tu Piuku. Piuku bazar. Nagaland te bi aro Assam phale pra bi ane na? Ane, ana tu. Sob mix ase mane yate? Mix ase. Sob mix ase. Acha, to ajikali etu guru khan ke tu etu gao ula laga etu ekta lumpy skin disease koi na na, etu bishi ulai ase, etu kotha bishi ase. To market tu iman dangor ase, kile veterinary department na ayo? Etu tu ahibo lagisile hisab tu tu. Acha, hoile bi aha nai? Aha nai. Mane tai khan tu ekdom alchi hoi na ase naki? Enaka hobo. Ahibo lagisile aha tu. Veterinary department tu ahibo lage, ahi kena etu tu kiba koribo lage. Check korile bhal. Etu bemar semar bi nathakibo. Guru tu bhal thakibo, etu parai. Aha tu bhal hisab te tu. Ene check kurile bia khan tu tahan check kurina pathabo. Hoi, pathabo paribo. Aha tu bhal ase. Etu. Ohale aha nai. Etia malik pra koi dia nisna, tai bi guru bikri kuri ase. Hoi, enika khobor ajikali etu lumpy skin disease laga khobor koa opor te bi tai bi, hoi, market iman dangor ase, ahise koile bhal ase koise, hoile bi ki kuri dibo? Veterinary department laga department pra tu ekbar bi aha nai koise, to etu opor te ki kuri dibo na? Thik ase, to apni khan ke overall etu market apni khan ke dikhai di ase. Hoile bi aji Hornbill TV khan yate ground te ahi kena moikhan sa hisab te kunba kunba guru te moikhan ekta lumpy skin disease hobo nisna laga moikhan alop alop, iman dangor bi nohoi hoile bi alop alop thaka laga apni khan ke screen te bi dikhai di ase. Screen te dikhi ase, to veterinary department khan bi etu suspect ase koile apni khan bi ekbar take note kuri kena enika weekly bazar Thursday te etu Lotovi Busti te Thursday te enika hodai week te, one week te Thursday te taikhan ahina bikri tu kuri thake. To itya taikhan yate kunba bikri kura manu khan logo pra moikhan huni paise, veterinary department tu ekbar bi yate ahina check kura nai koise. To apni khan itya veterinary department khan bi moikhan Hornbill TV laga news sai ase koile, morom pra apni khan preventive measures lobo koi ase. To preventive measures lobo koile tu enika dangor bazar, Thursday sobse dangor bazar, Nagaland te sobse dangor bazar, enika guru khan ani na auction kura laga jaga te bi apni khan bi sai dile bishi bhal hobo. Guru khan ida alag alag guru Assam pra bi ani na ase koise. To moikhan itya ahina sa hisab te tu kunba kunba guru khan te tu lumpy skin diseases hobo nisna laga moikhan dikhi pai ase. To itya ase concern department hoile bi enika positive state declare kuri na bishi alag alag district te bi enika spread kura laga huni pai ase. Yate etu jaga pra alag alag district te bi, Manipur tak te bi enika loi jai, yate pra kini kena loi ja laga khobor etu pai ase. To itya ase concern department hoile bi drastic step loi na para tak etu control kurile bishi bhal hobo, because yate pra ani na alag alag district te loi jabo. To guru khan bi enika ekilote aro dusra logote lagaise koile aro spread hoi ja laga koi ase. Etu nimite preventive measures lobole laga sob manu laga responsibility ase. Public khan bi aware thakibi aro department ke bi enika laga alop suspected case thakise koile department ke bi jaldi etu khobor di kena preventive measures lobole kosis kuribo. Enika khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Are, with camera person Joy Watts for Hornbill TV, Niuland.